Bismillahirrahmanirrahim. Muzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kutamandidwa konse nkwa Mulungu, mbuye wazolengedwa zonse. Arrahmanirrahim. Wachifundo, wachisoni. Maliki yawmiddin. Mwini wa tsiku la chiweruzo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inu nokha tikupembezani, ndiponso inu nokha tikukupemphani chithandizo. Ihdina siratal mustaqim. Tiwongolereni kunjira yowongoka. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Njira ya omwe mudawapatsa chisomo, osati ya amene adakwiyiridwa ndi inu, osatinso ya omwe adasokera.